Bavyeyi, iyo umwana aronkeje incanco zose kandi ku gihe araheza agakurana amagara meza. Barundikazi inshuti z'Uburundi, mu vyafunditswe mu nama ya bose yo kwigenekerezo rya 21 Kigarama umwaka wa 2009, ishirahamwe mpuzamakungu ONU ryarashinze ko uko umwaka utashe igenekerezo rya 13 Gitugutu hahimbazwa umunsi mpuzamakungu wahariwe gukinga ibiza mu ntumbero yo gukaburira abantu kumenya no gukinga ibiza n'isibe. Itunganywa ry'uwo munsi rirasahiriza utwigoro mpuzamakungu two gukaburira abenegihugu gukinga ibiza vyobangamira ubuzima bwa kiremwa muntu, ubutunzi be n'ibidukikije. Ni akandi karyo ko kurimbura intambwe tugeze ko mu gushira mu ngiro umugambi w'ishendaye 2015-2030 werekeye gukinga ibiza n'isibe no guhimiriza abenegihugu gukinga no guhangana n'ibiza n'amagenge. Barundikazi, umugambi w'ishendayi be n'amasezerano yerekeye iterambere rirama hamwe n'amasezerano y'ipari yerekeye ihindagurika ry'ibihe, urunani rutwerekeza ku iterambere rirama. Mu gushimangira uruhara rw'umugambi w'ishendayi, umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe mpuzamakungu ONU yaratanguje isekeza ryo gutsimbataza amahangiro indwi yawo mu myaka indwi nyene. Ihimbazwa ry'uyu munsi mukuru rero riza ryisunga intumbero ya gatanu yo kongereza igitigiri c'ibihugu bifise umugambi wavyo bwite wo guhangana n'ibiza n'isibe. Barundikazi, icivugo c'uyu munsi ni kurushirizaho guhangana n'ibiza n'isibe. Uyu munsi rero ngaha mu gihugu cacu uhuriranye naho twibuka igandagurwa gicungu y'u Burundi umuganwa Rudoviko Rwagasore, ari naco gituma tuzowuhimbaza ejo aho bukera kwigenekerezo g'icenda Gitugutu, ukazobera inyeshenza muri komine Mugina mu ntara ya Cibitoke. Ihimbazwa ry'uyu munsi rishitse mu gihe Burundi bwaranzwe n'ibiza bitandukanye nka za Nyamugigima, uruzuba, ibihuhusi, ibomagurika ry'imisozi n'imyuzure vyahitanye abantu n'ibintu mu Burundi, muri Afrika no mu yandi makungu, tudasize inyuma ikiza ruhonyanganda c'umugira wa coronavirus. Muri uyu mwaka tugiye gusozera aha mu gihugu cacu, abarundi benshi barasinzikajwe n'ibiza, cane cane imyuzurira yo kuwinterekwa mu Gatumba n'ibomagurika ry'imisozi Inyempundu muri komine Mugina mu ntara ya Cibitoke. Imigende y'amazi aturutse ku mvura nyinshi yarabomaguye amabarabara nka RN1, RN9 mu ntara kama yo mu Migwa, n'ahandi nk'ahariya ku mugwa mukuru w'intara ya Muyinga, aho ibarabara RN6 naryo nyene rigeramiwe. Barundikazi, uyu munsi mukuru rero ni akaryo ko kurimbura ivyaranguwe n'intambwe tugeze ko mu bikorwa vyo gukinga ibiza n'isibe, ari vyo vyibi. Ubwa mbere, gushinga inzego zo gukinga ibiza mu ntara no mu makomine. Ubwa kabiri, umugambi ntunganyabikorwa mu kugabanura amagenge y'ibiza ugira gatatu 2018-2025. Ubwa gatatu, gushiraho ubugira gatatu ku rwego rw'igihugu itegekanyabikorwa iroranishijwe n'igihe. Ubwa kane, kuronsa inzego zo hasi ibikoresho vyo kugera
no kugeranura guhangana n'ibiza n'isibe. Ubwa gatanu, gutegura itegeko ryo gushiraho ikigega cyo gufasha mu guhangana n'ibiza n'isibe. Ubwa gatandatu, gushinga umugwi wo kumenya amakuru yerekeye gukinga no guhangana n'ibiza n'isibe. Ubwa nyuma, guhimiriza gukurikiza ingingo zo kwirinda ikiza ruhonyanganda c'umugera wa coronavirus. Barundikazi, leta y'u Burundi iboneye akaryo ko gushimira abayifasha bo bitanze batiziganya kugira urubanza rutungane neza, be nabo bose bayifata mu mugongo mu gikorwa cyo guhangana n'ibiza n'isibe, ikanabasaba kubandanya bayishigikira mu gusahiriza ibikorwa by'urwego rukuru rw'igihugu rujejwe gukinga no guhangana n'ibiza n'isibe, na cane mu kurwanya ikiza ruhonyanganda c'umugera wa coronavirus. Mu guheraheza, leta y'u Burundi ikaba isubiye kwiyemeza gushira mu ngiro umugambi mukuru w'ishendaye mu gukinga no mu guhangana n'ibiza n'isibe. Ni ahanga mu Burundi biteguriye guhangana n'ibiza n'isibe, ni ahangame ugufashanya n'amakungu. Murakoze. Urucanco rugira kabiri rukinga ingwara y'agasama na rubor, ni ngombwa ko umwana wese akwije umwaka n'igice kugira dukingire amagara yiwe.